Lo bilang udah usaha, tapi lo juga bilang lo exhausted setiap hari. Dua-duanya bisa bener dan itu yang nggak ada yang mau ngakuin. Karena dunia sekarang nggak cuma minta lo kerja keras, dia minta lo kerja keras, tetap waras, tetap relevan, tetap optimis di tengah ekonomi yang makin sempit dan masa depan yang makin nggak terbaca. Itu bukan standar manusia, itu standar mesin. Dan lo udah jalanin itu bertahun-tahun sambil pura-pura baik-baik aja di story Instagram. Capek lo itu nyata, takut lo itu nyata. Tapi sistem nggak akan berhenti karena lo butuh napas. Jadi pertanyaannya bukan lagi, gimana caranya lo survive? Tapi lo mau survive dengan cara siapa?